สวัสดีครับท่านผู้โดยสารครับผมชื่อเดเล็กนะครับเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเที่ยวบินนี้นะครับการบินไทย Transstar Alliance ร่วมกับสายการบิน ANA นะครับกัปตันนาราธิปพร้อมด้วยพนักงานต้อนรับทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านสู่บริการทางหลวงนะครับเที่ยวบิน TG-673 นำท่านกลับไปยังกรุงเทพนะครับโดยเราจะใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเวลา5 ชั่วโมงเต็มครับเขาเรียนให้ทราบว่าการบินไทยเป็นสายการบินปลอดบุหรี่นะครับกำลังงดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าตลอดเที่ยวบินด้วยครับเราขอสงวนสิทธิ์ที่จะระงับการบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้โดยสารที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีและผู้ที่มีการมึนเมานะครับไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มเองครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่ประสงค์จะซื้อสินค้าปลอดภาษีนะครับท่านจะพบรายการสินค้าและไปสั่งซื้อในกระเป๋าหน้าที่นั่งท่านครับโดยเราจะหยุดจำหน่ายสินค้า40 นาทีก่อนเครื่องลงที่สุวรรณภูมินะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะรับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนะครับขอบพระคุณครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Direct Your Air Process. Thai Airways International and Thailand together with ANA. Captain Narativ and all the crew would like to welcome you on board our Royalty Service flight TG-673 bound for Bangkok. The flight time to Suvarnabhumi International Airport will be 5 hours. And please be informed that Thai Airways is a non-smoking airline. The use of electronic cigarettes are not permitted throughout the flight. And we will not serve alcohol to passengers under the age of 18 and those who appear intoxicated. The consumption of your own alcoholic beverages is not permitted. You will also find a copy of the duty-free catalog with the order form in the seat pocket. The cell will be closed 40 minutes before landing at Suvarnabhumi Airport. We wish you a pleasant flight. Thank you.皆様こんにちは。当便の貴重なラジップ、また客席入社予約に変わりましてご案内申し上げます。本日もスターランチメンバー対国際航空と ANA とのコードシャビをご利用いただきまして誠にありがとうございます。当機 TG-673 便はバンコクスワンナブーム空港行きでございます。スワンナブーム空港までの飛行時間は離陸後5時間を予定いたしております。当便は記念便でございます。機内での喫煙並び電子タバコのご使用をご遠慮ください。機内でのアルコール類のサービスは成人の方を対象とし、面会していると思われるお客様にはアルコール類のサービスをお断りすることもございます。お客様ご自身でお持ち込みになったアルコール類も機内でお召し上がりいただけません。あらかじめご了承ください。当便では機内免税品の販売を行っております。免税品の種類価格は座席の前のポケットに用意しておりますカタログをご覧くださいませ。免税品をお求めの際にはカタログ内の注文表に必要事項をご記入の上お近くの乗務員にお渡しください。なお機内免税品の販売は到着のおよそ40分前に終了いたします。お早い機会にご利用ください。それではどうぞタイ国際航空ロイヤルオケットサービスにてごゆっくりとおくつろぎくださいませ。重ねて本日のご搭乗誠にありがとうございます。Flight, you'll find the very latest and best in movies, television, and audio from around the world, as well as games, news, and information. Well, this is going to be gorgeous. The time has come for the ultimate and toughest showdown of all time in the epic and action-packed Marvel Studios Avengers: Infinity War. When I'm done, half of humanity will still exist. Discover the power of imagination and fantasy in the moody and magical coming-of-age drama, I Kill. Cabin crew stand by for cabin ready. A giant comes to a place and takes everything from you. The battle is on to break out and save Buster the baby elephant in a true story of love, loss, and hope. Zoo. Animals do not vanish from my zoo. Everybody will be looking for Buster. Stop! They find that elephant, they'll destroy it. Charlize Theron is desperate and in need of help in the refreshingly funny, painfully honest look at the trials of motherhood. Tully. I'm here to take care of you. I'm just not used to people doing things for me. We can't fix the parts without treating them well. The tension is rising and fear takes hold in a terrifying world where only silence can save you. Welcome to A Quiet Place.
beautifully rich and diverse landscapes of paradise in wild Caribbean. Up to 100 tiny turtles are digging their way out of nests a meter below the surface. They must reach the sea as soon as possible. Just when you thought things couldn't get any weirder, here comes the paranormal comedy, Ghosted. Ellen, right? I'm not sure. Climb on board as we explore ancient cultures and traditions in the heartlands of China with the award-winning Route Awakenings. The elderly in the village spend their autumn years doing childcare and farm work. They are also the caretakers of ancient wisdom. You'll find that there's something for everyone, from the over 250 available TV shows and movies to great music CDs and games. Make sure to check out the Sawaste magazine for more information, or just explore through our interactive GUI using the handset or by touching the screen in front of you. Let's do it. Now just sit back, relax, and thank you for choosing Thai Airways. China Airline. Taiwan. ท่านผู้ชมครับการบินไทยมีความยินดีนำเสนอบริการใหม่ในระบบสารบันเทิงของเรานะครับท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดรายงานข่าวกีฬาได้โดยเลือกช่อง Live TV on board ในเมนู Entertainment นะครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, we are delighted to introduce Live TV on board. In our in-flight entertainment system, you may now enjoy watching live news and sports by simply pressing the entertainment icon. Thank you. 皆様に機内エンターテインメントについてご案内申し上げます。前方モニターのメインメニューエンターテインメント内にございますライブ TV のアイコンより NHK、BBC、CNN、スポーツ24などのチャンネルがご覧いただけます。どうぞご利用くださいませ。China Eastern. Shandong. ফটোগ্রাফাররা দাঁড়িয়ে আছে। Cabin crew prepare for takeoff. এই যে অবজারভেশন থেকে ফটো ফটো তুলছে যেরকম তোমার হচ্ছে বাড়ির সামনে স্টেশনে যে ফটো
ওরাও তো এরকম টিকিট কেটে হচ্ছে ফটো তোলার জন্য ভালো লাগেทราบครับขอแจ้งรายการโปรโมชั่นพิเศษของสินค้ายกเว้นภาษีบนเครื่องขณะนี้นะครับเมื่อท่านซื้อสินค้าโดยมียอดซื้อตั้งแต่180 US ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับท่านจะได้รับส่วนลดทันทีโดยอัตโนมัติจำนวน30 US ดอลลาร์ครับโดยโปรโมชั่นนี้จะมีถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, we are delighted to introduce a new promotion of duty-free sales on board.
If you buy up to $180 or more, you will get instant discounts of $30. This promotion will be effective until the end of this August. If you would like to buy any goods, please contact cabin attendant. Thank you. 아무까지 보여줬거든. 皆様に機内免税品のプロモーションについてご案内申し上げます。本日機内免税品を180US ドル以上お買い求めいただきますと、1回のお買い物につき30US ドルの割引を行っております。なおこちらのプロモーションは8月いっぱいまでとなっております。皆様ご利用お待ちしております。